बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुहस्सिलीन व मुहस्सिलात अज़ीज़। इमरोज़ मा टॉपिक कंपाउंड इंटरेस्ट और कंपाउंड अमाउंट रा दोबारा दर ज़ुबानी दरी तशरीह में कुनिम। But first I am defining in English what is compound interest. Compound interest, when investor invest money in the saving account for some particular time period at a particular interest rate, and the interest earned by the first period is added to the principal amount, is reinvested in the saving account. Why? To earn further interest in the next periods. So this type of investment is called compound interest. This means that when the first period earned interest, investor, depositor does not withdraw that interest earned in the first period, but investor further invests this in the saving account, and that is why the principal amount in the saving account is expanding, increasing, and in the next period increased amount will earn more and more interest. Interest rate is fixed, time period is also fixed, but when interest earned in the first period, in the second period, in the third period, and so on, investor does not withdraw this interest earned in different periods, but investor reinvest this, again added this to the principal amount to earn further and further interest in the next period. This type of investment is called compound interest. Ma'ira dar darihum wazih mein kunim compound interest. वक्त के इन्वेस्टर पूल खुदरा दर सेविंग अकाउंट डिपॉजिट गुना बैक मुशख्खस टाइम पीरियड बैक मुशख्खस इंटरेस्ट रेट और ये अमाउंट की डिपॉजिट कद इन्वेस्टर दर अवल पीरियड के इंटरेस्ट बदस आवर्द इंटरेस्ट अर्न कद इन्वेस्टर पूरा आज अकाउंट खुद न में कशा विदड्रॉ न में खुना, बल्कि वो इंटरेस्ट के दर अवल पीरियड या दर दोम पीरियड या दर सियोम पीरियड बदस आवर्द अर्न कद पूरा दोबारा दर प्रिंसिपल अमाउंट एड कदा मेरा पूरा दोबारा री इन्वेस्ट कदा मेरा चेरा कि दर आइंदा पीरियड ये मज़ीद इंटरेस्ट ज़्यादा इंटरेस्ट बदस ब्यारा चेरा कि वक्त की इंटरेस्ट के दर अवल पीरियड अर्न शुद बदस आवर्द उरा दर प्रिंसिपल अमाउंट की जमा कद री इन्वेस्ट कद दर अकाउंट डिपॉजिटर पूल मनी इजाफा शुदा मेरा और मनी के ज़्याद मेशा दर आइंदा पीरियड इंटरेस्ट हम ज़्याद बदस मेरा बई वजह ये तरतीब सरमाया गुजारी इरा कंपाउंड इंटरेस्ट मेगा यानी फ़ैलन इन्वेस्टर इंटरेस्ट रा आज अकाउंट खुद न में कशा बल्कि उरा दर अकाउंट जमा में कुना खुद दर अकाउंट की जमा शुदा मेरा असल रकम दर अकाउंट इजाफा मेशा और असल के इजाफा मेशा दर नेक्स्ट पीरियड इंटरेस्ट हम ज़्यादा बदस मेरा अगरचे इंटरेस्ट रेट साबित और टाइम पीरियड्स हम साबित नंबर ऑफ कंपाउंडिंग पीरियड्स हम फिक्स्ड कांस्टेंट ये कंपाउंड इंटरेस्ट शुड मज़ीद ये क्लैरिफाई मेशा दर प्रैक्टिकल एग्जाम्पल की मावज़ा में कुनिम इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शंस पीश अजी के शुद वो आर बुद अलामाए एनुअल इंटरेस्ट रेट टाइम बुद अलामाए सिंबल टाइम पीरियड्स और पी बुद सिंबल प्रिंसिपल अमाउंट इन्वेस्टमेंट आले दर कंपाउंड अमाउंट और कंपाउंड इंटरेस्ट मा ज़रा इंटरेस्ट रेट टाइम पीरियड ये ज़रा एक तगीरात बियारिम इरा तगीर में कुनिम अलामाए स्मॉल आई क्यास दर कंपाउंड अमाउंट फार्मूला या दर कंपाउंड इंटरेस्ट आई केस ये बा इंटरेस्ट रेट पर कंपाउंडिंग पीरियड इस्तेमाल मेशा ये स्मॉल आई केस ये सिंबल इंटरेस्ट रेट को पर कंपाउंडिंग पीरियड आले मकसद चीज़ पर कंपाउंडिंग पीरियड बई माना कि
बैंक ब इन्वेस्टर सालाना सूद मेता हो पर कंपाउंडिंग पीरियड यानी सालाना शुद पर ईयर शुद अगर माहाना मेता हो पर कंपाउंडिंग पीरियड मंथ शुद अगर दो टाइम मेता दर साल हो कंपाउंडिंग पीरियड 2 शुद अगर रोबवार मेता क्वार्टरली हो कंपाउंडिंग पीरियड्स दर साल 4 शुद अगर माहाना मेता हो कंपाउंडिंग पीरियड्स दर साल 12 शुद हो ये आई केस इंजा स्मॉल आई ये सिंबल इंटरेस्ट रेट पर कंपाउंडिंग पीरियड रा निशान मेता और ये कैलकुलेट चितौर मेशा मसलन अगर इंटरेस्ट रेट सालाना दादा शुद हो चितौर बा आई तब्दील मेशा बा इंटरेस्ट रेट पर कंपाउंडिंग पीरियड चितौर तब्दील मेशा बा ये फार्मूला आई बराबर ब एनुअल इंटरेस्ट रेट यानी सालाना इंटरेस्ट रेट पूरा तकसीम को ब नंबर ऑफ कंपाउंडिंग पीरियड्स पर ईयर कि बैंक ब इन्वेस्टर दर एक साल छनवारी सूद मेता एक वारी मेता दो वारी मेता 4 वारी मेता 12 वारी मेता या हफ्तावार मेता खो बायद सालाना इंटरेस्ट ब कंपाउंडिंग पीरियड तब्दील शवा अलामा सालाना az आर बस्माल आई तब्दील मेशा इन प्राइम इन ये इन जबर केस इन नंबर ऑफ कंपाउंडिंग पीरियड्स पर ईयर रा निशान मेता दर ब्रैकेट नविश्ता कदम वेयर इन प्राइम इन जबर इज इन प्राइम ये जबर दर इंग्लिशी प्राइम मेगा मा दोबारा रिपीट में कुनिम इन जबर दर इंग्लिशी इन प्राइम मेगा इन जबर चिरा निशान मेता नंबर ऑफ कंपाउंडिंग पीरियड्स पर ईयर भाई माना कि बैंक ब इन्वेस्टर दर एक साल छनवारी इंटरेस्ट मेता एक वारी मेता ये चिमेशा कंपाउंडिंग पीरियड पर ईयर दो वारी मेता ये मेशा कंपाउंडिंग पीरियड सीमी एनुअली यानी 2 वारी दर साल 4 वारी मेता रोबवार उमेशा क्वार्टरली कंपाउंडिंग पीरियड 4 in a year. So in prime in zabar number of compounding periods रनिशान मेता कि बा इन्वेस्टर दर एक साल बैंक चंद वारी सूद मेता या एक इन्वेस्टर दर एक साल चंद वारी डिपॉजिट में कुना इन केस इंजा इन चिरा निशान मेता टोटल नंबर ऑफ कंपाउंडिंग पीरियड्स इन टाइम टी ये बई फार्मूल कैलकुलेट मेशा n बराबर ब n ज़बर ज़रबे टी आले n ज़बर खुशमा ख्वांदिन कि नंबर ऑफ कंपाउंडिंग पीरियड्स दर एक साल कि बैंक दर एक साल छनवारी सूद ब इन्वेस्टर मेता और टी निशान मेता टोटल नंबर ऑफ ईयर्स खो मसलन मा एक सिंपल सादा मिसाल मेतम कि सालाना के बैंक यास वो इंटरेस्ट रुबवार में था क्वार्टरली में था और इन्वेस्टर सरमाया गुजारी ब 5 साल का खो आले अगर बैंक दर साल रुबवार में था 4 वारी में था खो दर 5 साल 4 ज़रबे 5 20 वारी इंटरेस्ट में शा खो यक इन ज़बरस कि वो नंबर ऑफ कंपाउंडिंग पीरियड्स रा पर ईयर निशान में था कि दर एक साल बैंक छनवारी इंटरेस्ट में था और एक इनस कि वो टोटल नंबर ऑफ कंपाउंडिंग पीरियड्स दर टाइम टी रा निशान में था कि बैंक दर टाइम टी छनवारी टोटल सूद में था खो अगर रुबवारस खो बई माना कि इन ज़बर चारस चिरा कि क्वार्टरली बैंक इंटरेस्ट में था और सरमाया गुजारी ब 5 साल शुद्ध टी 5 खुद दर एक साल 4 वारी दर 5 साल 4 ज़रबे 5 20 वारी ये इंफॉर्मेशन मज़ीद दर एग्जाम्पल्स क्लियर में शा इंशाल्लाह कंपाउंड अमाउंट फार्मूला डेरिवेशन यानी हाउ टू कंप्यूट कंपाउंड अमाउंट in the future of a saving account yani how we can calculate future value of the compound amount, how we can calculate the future value of the saving account if the investment is compounded interest. So if one deposit principal amount P for n number of compounding periods at I% interest rate per compounding period determine the future value of the saving account.
یعنی ما جنرالایز کردیم، یک جنرال اگزامپل گرفتیم که چطور فیوچر ولیو سیوینگ اکاونت کلکولیت میشه، استیمیت اندازه میشه، کمپاوند اماونت فرمولا چطور اخذ میشه. ما به او یک جنرال اگزامپل گرفتیم. در اگزامپل یہ نوشته است که انویستر principal amount P را deposit کرد به این number of compounding periods or at interest rate I% for in number of compounding periods. آله باید بینک پورا بعد از این periods total چی قدر پول واپس کنه. یہ ما یک جنرلی example نوشته کردیم. If one deposit principal amount P for n number of compounding periods at I% interest rate per compounding period, determine the future value of the saving account. Future value formula of the saving account شما خواندن پیش ازی. Sn is equal to P plus PIN. Let me first discuss in English and then I will repeat in Dari. Sn is equal to P plus PIN. In here I change R to small I and T to N number of compounding periods or total number of compounding periods. Sn, N represent total number of compounding periods and S is accumulated Jamshudan amount, sum. S we take from the sum. P is the initial investment principal amount plus PIN is the interest earned, where P is the principal amount, I is the interest rate per compounding period, N is the total number of compounding period. I'm switching in here future value of the saving account after first compounding period means what will be the amount in the saving account after completing one compounding period. So N is 1 after one compounding period, accumulated amount S1 is equal to principal amount P plus PIN. N yakas, N is 1 in here, that is why I am not writing PI, which is interest earned. By taking P common we will take this P common, so we will have S1 is equal to P into 1 plus I. Now future value of the saving account after second compounding period. So second compounding period mean in here S2. We are calculating again the future value of the account for one period, but now in the account we have new principal amount because we add here, you can check from here, this is future value after first compounding period. So investment was P and we add interest earned in the first period also. So P plus PI principal amount increased by the amount of interest earned. When this increase, now we have this much value in the account. First we were have P value, P money in the account, but now we have S1 money in the account, means money amount in the account increased. That is why in the second time period we have S2 is equal to S1 new principal amount in the account after first period plus S1I interest earned. Now this new amount in the account, which is S1, it will earn further interest in the second period. So interest earned in the second period is this S1I. This is after second compounding period future value of the account. S1 is the new amount in the account after first period and S1I is the interest earned, new interest earned after second compounding period. Now by taking S1 common we have S1 in here plus we have S1 in here. We will take it outside, S1 multiplied by 1 plus I. But we know that the value of S1 is clear. S1 is equal to P into 1 plus I. You can check from here. This is the value of S1, P into 1 plus I. We will substitute in here S1 is equal to P into 1 plus I, and now we have, by substituting the value S1 is equal to this in the equation, we have S2 is equal to P into 1 plus I multiplied by 1 plus I as it is.
So in here base is 1 plus I, power is 1. In here base is 1 plus I, power is 1. When the base is the same, we will take one base and add the power. 1 plus 1, 2, and 1 plus I raised to the power 2. This is a mathematical rule. I am again repeating. Here 1 plus I raised to the power 1, 1 plus I raised to the power 1. Bases are same. We will choose one base and we will add the powers. So 1 plus I, we take one base and we add the power 1 plus 1. This is P into 1 plus I raised to the power 2, future value of the saving account after third period, and so on. We will proceed to the future value after the nth compounding period. Sn is equal to P into 1 plus I whole raised to the power n. Let me repeat this again in Dari. Compound amount formula. Inja ma compound amount چطور باید estimate کنیم، کلکولیت کنیم، اندازه کنیم، به او ما یک فارمولا میکشیم. خب پیش از این ما یک جرنل اگزامپل وضع کردیم که انویستر پرنسپل اماؤنٹ پی را با این نمبر آف کمپاؤنڈنگ پیریڈ انویسٹ کرد، سرمایه گذاری کرد اور انٹرسٹ ریٹ I% پر کمپاؤنڈنگ پیریڈ است. خب شما معلوم کو که بینک پورا در آینده توتل چی قدر اماؤنٹ باید پے کنه که در او اصل هم باشه و سود هم باشه. یه ما یک جرنل یک عمومی اگزامپل نوشته کردیم که از این ما یک future value formula for the compound amount باید ما یک فرمولا جور کنیم. خب یه یک اگزامپل است پیش از این در پریویس لیکچر خوانده شد. future value formula of the saving account ای بود. SN علامه فرمولاست، سمبل فارمولاست. یه SN چی معنی داره که جمع شدن اماونت در اکاونت بعد از این کمپاوندینگ پیریود. S از سم گرفت، سم جمع را میگه. اور این نمبر آف کمپاوندینگ پیریڈز که این پیریڈز بعد در اکاونت اس اماونت می باشد. خوب فارمول چی بود؟ P یعنی اصل جمع PIN یعنی سود. اصل جمع سود که است یہ ٹوٹل در آینده در اکاونت انویسٹر جمع میشه. اینجا ما یک تغییرات آوردیم. پیش از اینجا PRT بود، آل PIN کردیم. P او پرنسپل انویسٹمنٹ است، I interest rate پر compounding period است او این number of compounding periods است. خوی اصل او PIN سود را نشان میده. اصل جمع سود در آینده در اکاونت توتل اماونت می باشه. اینجا نوشتم است که P principal amount است، I interest rate پر compounding period است، in total number of compounding periods in time T است. ما ایره تشریح کردیم، مزید در اگزامپل خود به خود واضح میشه. future value of the saving account after first compounding period یعنی انویسٹر کے پرنسپل اماؤنٹ در اکاؤنٹ ڈپازٹ کرد، خو پیریڈ ٹائم مثلا ماهوار بینک سود میتا، در سال دواری میتا یعنی 6 ماهی میتا، ربوار میتا یعنی کوارٹرلی 3 ماه بعد. وقتی که پیریڈ مکمل میشه بینک حتما سود میتا و سود در اصل جمع شده میره. یه اصل است او جمع پی آی در او جمع میشه او که سود است. اینجا دوباره نوشته نکردیم چرا که این یک است. ما فیوچر ولیو سیوینگ اکاونت به یک پیریڈ کمپیوت میکنیم. خب فرست پیریڈ یعنی یک، بعد از یک پیریڈ و پیریڈ امکان داره که ماه باشه، امکان داره که کوارتر باشه، امکان داره که سال باشه، امکان داره که 6 ماه باشه. خو یه فیوچر ولیو در اکاونت بعد از فرست پیریڈ چی میشه؟ اصل پی جمع پی آی این سود. یه اردوش که جمع میشه یه توتل فیوچر اماونت در اکاونت می باشه. حالا از اینجا این پی اس ما پی را مشترک گرفتیم چی من یک جمع آی. اینجا ما حالا دوباره فیوچر ولیو آف the saving account با دوم پیریڈ کلکولیت میکنیم. خود در اول پیریڈ فیوچر ولیو یہ شد S1 پی جمع پی آی. اولین رقم که انویسٹر ڈپازٹ کرده بود وہ پی بود.
بعد از یک پیریود، بعد از یک ماه، یک کوارتر در او سود هم آمد. او سود در اصل جمع شده میره. به این وجه اول پی بود او آلی در پی که سود شامل شد، ما علامه اماونت در اکاونت از پی به اس یک تبدیل کردیم. چون که اماونت اضافه شد در او سود جمع شد، به این وجه علامه پرنسپل اماونت را ما از پی به S1 تبدیل کردیم او یه جمع شدن اماونت در اکاونت از بعد از یک پیریود. خو آلی جمع شدن اماونت بعد از دو پیریود، یعنی future value of the second account after second compounding period. خو آلی S2 یعنی future value after second compounding period چی می باشه؟ خو آلی فعلا در اکاونت S1 principal amount است او جمعی سود می آئی S1I، یعنی یہ amount است او در second period یہ interest به دست می آره، interest earn می کنه. این جمع S1 مشترک است، ما از S2 برابر به S1 مشترک گرفتیم، یک جمع I می مانه. خو S1 ما می فهمیم که برابر به یہ است P ضرب یک جمع I. از اینجا شما اینجا یہ S1 برابر به P ضرب یک جمع I است. به این وجه ما می تانیم که بجای S1 قیمت S1 را ریپلیس کنیم، سبستیچیوت کنیم. خو S2 چی میشه؟ P ضرب یک جمع I ملتیپلاید با یک جمع I خودش. خو یہ شد S2 برابر به P ضرب یک جمع I مربع، یعنی اینجا بیس یک جمع I به توان یک است، اینجا بیس یک جمع I به توان یک است. بیس مشابه است، به این وجه بیس یک گرفتیم او توانها را جمع کردیم، یک جمع یک دو. خو S2 برابر به P ضرب یک جمع I هول به توان دو شد. future value در اکاونت آلی است بعد از دو compounding period. S2 is equal to P ضرب 1 plus I raised to the power 2. آلی future value of the second saving account after third compounding period، یعنی در بعد از یک پیریود هم سود جمع شد، به این وجه principal amount از P1 S1 شد. در دوم پیریود در هم S1 I سود جمع شد، به این وجه principal amount از S1 S2 شد. آلی فعلا در اکاونت S2 principal amount قرار داره. یہ سرمایه گذاری است S2. چرا که در P دو واری انترست آمد. اول واری انترست آمد در فرست پیریود، دوم واری انترست آمد در دوم پیریود. آلی در اکاونت پرنسپل اماونت S2 است. خود در ترد پیریود یہ دوباره انترست ارن میکنه و انترست چطور کلکولیٹ میشه؟ سمپل انترست S2I N به این وجه نوشته نمیکنیم که او یک است، ما به هر پیریود انترست معلوم میکنیم. S2I انترست است او S2 اصل است. S2 جمع انترست چی میشه؟ total amount in the account after third period، یعنی مجموعه اماونت در اکاونت بعد از سی پیریود. خو یہ چی شد؟ عالم S2 مشترک است، ما از اینجا S2 مشترک گرفتیم. by taking S2 common we have یک جمع I قیمت S2 اینجا است P ضرب یک جمع I متوان مربع. عالم ما اینجا بجای S2 ویلیو S2 را وضع کردیم، یہ P ضرب یک جمع I بتوان دو شد. یک جمع I اس برابر به P ضرب یک جمع I بتوان سه. بیس یک است، مشابه است، یک بیس گرفتیم، توانها را جمع کردیم. اینطور ما پیش میریم. fourth period, fifth compounding period, sixth compounding period and SN nth compounding period. so SN برابر به P ضرب یک جمع I بتوان N میشه. اینجا که اگر S یک بود اول یہ S یک جمع I بتوان یک بود، S که دو شد یک جمع I بتوان دو شد، S که سه شد یک جمع I بتوان سه شد، S که N میشه یک جمع I بتوان N میشه. یہ فارمولا است، پروف است. محصلین عزیز یہ پروف است که چطور the compound amount formula the future value of the compound amount چطور معلوم میشه و به این فرمول کلکولیٹ میشه. SN is equal to P into 1 plus I بتوان N.
ये फार्मूल इस्तेमाल में शा और फ्यूचर वैल्यू ऑफ द कंपाउंड इंटरेस्ट कैलकुलेट में शा. Interpretation after n number of compounding periods at I% interest rate per compounding period, bank will pay to total Sn is equal to P into 1 plus I whole raised to the power n amount to the investor. यानी मैं एक जनरलाइज एग्जाम्पल गिरफ्ता बुदेम हो आले बाद अज इन नंबर ऑफ कंपाउंडिंग पीरियड्स एट I% इंटरेस्ट रेट बैंक मजबूर कि टोटल बही अंदाज़ा पूल ब इन्वेस्टर वापस कोना Sn बराबर ब P ज़रब एक जमा I बतावाने n आले मा ये कुल लगी गपा कि पेश अजी ख्वांदा शुद बकुमकी एक एग्जाम्पल वाज़ेह में कुनिम. एग्जाम्पल मा दर दोम स्लाइड्स मी तशरी में कुनिम. Okay, let me put this example. For example, determine the future value of the saving account if one invests $20,000 at 8% interest rate per quarter for 4 quarters. Now look here, in here the question is this: determine the future value of the saving account if investor deposit $20,000 at 8% interest rate per quarter for 4 quarters. We will discuss this example in the next recording because this video time is very expending and this it's take time in uploading them. So sorry, inshallah I will repeat this example in the next lecture.